Tuh, tuh, tuh. Oh my God. Bahenol amat tuh. Cewek cakep banget. Udah cewek. Lu godain. Jangan pakai alam selipin. Godain cewek. Alam kemana ke lu? Neng. Burung gelatik di pohon cendana. Adek cantik mau kemana? Waduh. Ade, gue udah coba bilangin. Gue mesti pergi mana lagi? Ya ampun, coba lu pikir. Gue mesti pergi mana lagi? Masa ya gue gibeng? Pan dia adek gue kagak tega. Ya hilah Cup, lu kudunya sebagai temen lu nolongin gue. Lu kagak ada solidaritas. Ya, gue kapan ngomongnya sih? Wah, udah kayak kereta serpong lu. Besan aja mererot. Gede gue udah jadi dah. Kalau ngomong tuh atu-atu, one by one. Iya. Maksud gua, masalahnya kalau lu, enak TK lu. Gua jadi budak dah ngomong dah. Tadi lu bilang ngomong atu-atu. Sewot. Itu dia tuh adik gua. Pin! Come here! Ya. Bang. Ada apa, Bang? Ada gua! Aduh! Lu? Ini bocah yang mererot aja tuh kayak anak itik nih. Mau ngapain anak-anak? Katanya Bang Ucup sama Bang Apit mau cerita sama kita. Oh, I'm sorry. My friend, nice bang. Now, waya. Masalah you tertunda dulu ya. I mau cerita sama anak-anak. Ya? Apa sih? Nih, Bang Ucup mau cerita tentang si kompor meduk. Anak yang ngomongnya kagak pakai aturan. Kagak habis-habisnya lu nyinggung perasaan gue. Tadi kan udah dibahas, sekarang mau dibahas lagi. Wah, siapa nyinggung lu sih lo? Nih, anak-anak dijamin cerita Bang Ucup Entertainment lebih hot, mantap, saik, demen. Begini ceritanya nih. Eng, ing, eng. Kapan sih? Jadi kan main bola. Ah, main bola. Sama lupa deh. Ogah banget gua. Gua kan udah profesional. Tapi Ron, nggak usah pakai tapi-tapian. Gua kan udah profesional. Gua aja masuk tim sepak bola udah 6 bulan. Jadi gua udah profesional. Gua udah tahu teorinya. Emang kayak lu main bola kayak ayam sayur. Itu kan dulu, Ron. Coba kalau sekarang. Ah, gua masak mendingan gua tidur. Daripada capek-capek lari-larian. Ogah banget gua. Udah deh, gua masuk ke dalam dulu. Udah, lu pada pulang, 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 pulang. Wah, pulang sana. Si Roni kalau ngomong bikin kita tersinggung aja. Maklum aja lah. Namanya juga si kompor meleduk. Hah? Kompor meleduk? Iya, kompor meleduk. Kalau ngomong nyerocos saja dan selalu nyakitin hati orang lain. Udah yuk ke lapangan. Roni, sini, makan dulu. Duh, nyebelin banget sih Bibi. Bi, Roni kalau udah lapar, tuh makan makan sendiri. Mending masakan Bibi enak, kayak di restoran. Nyebelin banget sih Bibi. Ron, kalau kamu nggak makan, nanti Bibi dimarahin sama mama kamu. Ya elah, ini orang ngerti kagak sih? Bi, Bibi di sini itu pembantu apa bukan? Nyuruh-nyuruh Roni, suruh mandi lah, suruh makan lah, suruh tidur lah. Emang kalau udah kerjaan lain apa? Capek deh. Roni, kalau ngomong suka nyakitin perasaan Bibi. Kalau ngomong kayak kompor mau meleduk, tau nggak? Roni? Kenapa sih, Mam? Aduh, Kamu tuh kalau dipanggil ke sini dong, Nak. Ada apaan sih? Kamu udah makan belum? Kenapa, Mam? Makan batu? Kamu tuh kalau ngomong kasar sekali sih. Lagian, Mama nanya, Ron udah makan apa belum? Ya udah, tanya aja sama si Bibi. Bi. Ya. Tolong ambilin makanan buat Roni ya. Maaf ya, tadi sebetulnya saya sudah... Bi, buruan, cepetan! Ambil makanan Roni, Roni udah lapar. Malah bengong kayak sapi ompong. Ah. Sini, ayo cepetan, cepetan. Bener ya kata si Papi. Si Roni tuh kalau ngomong meledak-ledak kayak kompor meleduk. Heran. Nurunin siapa ya tuh anak? Juga kata Pak Ustadz, senyum bisa bawa keberkahan. Lo pada bengong sih. Senyum dong, bisa bawa keberkahan tau. Udah lu sono, lu aja yang senyum. Kita nih lagi bete. Tau nih, senyum aja lu sendiri kayak orang gila. Ya udah. Ibu lagi punya rejeki nih. Ibu kasih duit nih, Nak. Beneran, Bu? Bener. Buat beli apa aja. Kasih ya, Bu. Oh iya. Yes, gue dapet duit lagi. Waduh. Ruth, lo lihat si Rio. Cuma senyum doang, dikasih duit sama ibu-ibu. Wow. Gara-gara senyum. Senyum bener-bener bawa berkah ya. Wah, kenapa nih anak-anak pada senyum-senyum sendiri? Iya nih, kayak orang gila senyum-senyum sendirian. Apes. Kalau gitu gue sendiri aja yang senyum. Daripada bertiga jadi apes kayak tadi. Minggir lu, minggir lu. Ngapain lo senyum sama gue? Gue gibang lo. Oke, makan lu. Sialan lu, ngeledekin lagi. Iya nih. Cowok tuh. Gue senyumin ya. Terus. Oke deh. Hai cowok. Hai. Aduh, dia senyumin gue. Senyum. Hai Mas. Aduh, emang senyum membawa keberkahan. Gue dikasih duit. Maaf, Dek. Dia orang gila, belum waras, mau dibawa ke rumah sakit. Mari, Pak. Ya, orang gila. Orang gila dapetnya. Aduh. Ada orang gila. Rasain. Bang Apit, kok senyuman si Rudi CS gak membawa berkah? Ya terang aja, sebabnya senyuman si Rudi CS itu kagak ikhlas. Beda sama senyuman si Rio. Gimana sih? Muka jangan suka dijelek-jelekin. Yang jelek udah biarin dia aja. Kagak ada si Apit. Kagak ada si Apin. Udah pada makan rumput belum? Ya, bagaimana gua makan rumput? Lah rumputnya dihabisin sama lu. Ya ketawa. Hah? Bacot-bacot gua. Ngapa lu? Udah. Adek-adek. Ini masih ada kelanjutannya. Mau denger gak kelanjutannya? Mau! Ya udah, nih. Begini kelanjutannya. Tuh. Wak wow. Akhirnya Rudi sama teman-temannya yang marah ngedeketin si Rio. Yo, tahu kagak lu? Gara-gara gua senyum, gua dihina orang dan hampir digebukin sama preman. Ruth, kamu itu kalau senyum harus ikhlas. Alah, nggak usah ngajarin gua deh lu. Mau ikhlas kek, mau kagak kek, gua tetap kagak percaya. Siapa? Wow. Wah, ini dia. Kau punya senyum bagus, nak. Coba kau senyum lagi, senyum. Kau putar, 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 putar. Senyum kau, senyum, senyum. Aku punya rencana ingin bikin kau jadi bintang iklan. Bintang iklan? Aduh, bintang iklan. Iya, aku bisa bikin kau terkenal di mana-mana. Mau kan? Mau, Om. Mau, Om. Betul, Om. Ini karena namaku. Kau telepon aku, jangan lupa. Coba kau senyum lagi. Ya. Yo, makasih, Om. Yes. Rio senyum ditawarin jadi bintang iklan. Itu kan cita-cita lo, Ruth. Gue juga bisa jadi bintang iklan. Masalahnya si cepelek, Bang. Ipin ngerebut ceweknya Bang Apit. Tuh. Oh my God. Bahenol amat tuh. Cewek cecak banget. Udah cewek. Lu godain. Jangan pakai alam selipin. Godain cewek. Alam kemana ke lu? Psst. Neng. Burung gelatik di pohon cendana. Adek cantik mau kemana? Waduh. Waduh. Emangnya lu tuh burung gelatik? Iya, situ bukan gelatik. Situ burung celepuk. Ya, aja pada ketawain gua. Aduh, kurang ajar banget. Oke dong, lu minta, gua kasih nih. Bang, sebelah kiri belum. Aduh.